Recommence. Recommence. Même si tu sens la fatigue. Même si une erreur te fait mal. Même si une trahison te blesse. Même si une illusion s'éteint. Recommence. Recommence. Même si la douleur te brûle les yeux. Même si on ignore tes efforts. Même si les larmes de l'échec coulent dans tes yeux. Même si tu te sens incompris, recommence. Recommence, même si l'injustice semble toujours avoir le dessus. Même si tu sens la peur au plus profond de toi. Même si les autres abandonnent. Même s'il faut en payer le prix. Recommence. Recommence chaque jour avec patience et amour. Recommence aux jours de soleil comme aux jours de tempête. Recommence avec amour et sans jamais te décourager. Recommence pour Dieu, avec Dieu, comme Dieu. Recommence pour ton peuple, avec ton peuple. Kongo remercie vivement les Malaki ma Kongo qui a voulu songer et penser à adresser une invitation à Bundu dia Kongo de participer à ce forum d'une grande importance historique. Nlongi a Kongo a dit : un peuple qui perd sa langue et qui oublie sa culture ressemble à un arbre déraciné, tôt ou tard fanera. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, bonsoir. bonsoir. Ici, allô, allô, ici le Prince de Nsundi qui vous présente son émission de tous les mardis intitulée Le Kikongo pour Voyage. Le Kikongo pour Voyage, présenté dans le cadre des activités de Malaki Afro Congo TV. Aujourd'hui, nous allons vous parler d'une chose qui est en train de naître. Cette chose-là, ça s'appelle le Nzila Kongo. Ça s'appelle le Nzila Kongo. Le Nzila Kongo est en train de faire son chemin. Le Nzila Kongo est en train de naître. Il faut être content quand il y a une naissance quelque part. C'est le Nzila Kongo qui est en train de prendre forme, le Nzila Kongo qui est en train d'aller de l'avant. Et le Nzila Kongo, donc, je vous parlerai de ce Nzila Kongo. Et je vous parlerai aussi, parce que nous sommes bien dans le Kikongo pour Voyage, nous allons vous parler de ce qui se passe en terre Kongo. Ce qui se passe en terre Kongo, qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui s'entend, qu'est-ce qui se meut. Voilà un peu de quoi nous allons aussi vous parler dans cet espace-là, dans cet espace de ce jour, ce temps que nous avons. Nous avons pris 1 minute, 2 minutes, 1 heure de retard ou d'avance. Ce n'est pas notre problème parce que simplement nous devions vous donner l'information dont vous avez besoin. Et si on ne la trouve pas au moment qu'il faut, ou on la trouve à la dernière minute, nous sommes bien obligés de prendre le temps qu'il faut pour mettre à votre disposition ce temps, cette information qui est une renaissance, une naissance, une naissance, une naissance. On va le faire en compagnie des amis qui viennent de loin, des Kongo qui sont loin. On va faire un tour en Afrique du Sud pour écouter les Kongo qui sont en Afrique du Sud. Nous y sommes, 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 nous y sommes. Nous sommes là, en Afrique du Sud. Oh, Congo mabe, Congo. Nous y sommes, nous y sommes, nous y sommes. Congo mabe, eh Congo, eh Congo mama. Ah, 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 Nzebeleza ndai, eh, Nzebeleza. Nzebeleza Kongo. Nzekeleza Kongo. Eza Kongo. Eza Kongo. Eza Kongo. Eh, Kongo mame. Kongo. Eh, Nzebeleza ndate. Oh, ya, ya. Oh, mama. Nous y sommes, nous y sommes, nous y sommes, nous y sommes. Nzebeleza nza. Eh, kambe ni beto ba. Kongo, seka, eh, eh, mame, ah, ame, oh, oh. Kongo, Kongo, mame, Kongo, eh, eh, Kongo, Nzebeleza ndalu, Tembele Zanda. Nous y sommes, nous y sommes, nous y sommes, nous y sommes, nous y sommes. Kongo. Eh, Kongo. Nous y sommes, nous y sommes. Le lion, le lion, le lion. Le lion de Zion, tu es où ? On te cherche, on te cherche, toi, le lion de Zion. Kongo. Tembele. Oh, tembele Zanda, tembele Zanda. Oh, Kongo mame, Kongo, Kongo mama. Ay, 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 Kongo mame, eh, Kongo, Kongo mama. Tembele Zanda, tembele Zanda, tembele Zanda. Vous y êtes, vous y êtes, s'il vous plaît. Essayez, essayez de réveiller ceux qui dorment, de vous dire, faut leur dire que le message est en voie. Le message arrive. Le messager est déjà là. Kongo mame, eh, Kongo, eh, Kongo dia ntalu mama. Kongo mame, Kongo. Oh, oh, oh. Tembele za ntalu, e za ntalu. Ah oui, nous sommes là en Afrique du Sud, en Afrique du Sud. Tembele za nza. Eh oui, vieux. Kongo, tembele za nza. Eh oui, eh oui, eh oui. Et quand on est au Congo, s'il vous plaît. Tembele. E za nta. Tembele za ntalu, mama. Mama. Ah! Tembele za ntalu. Kongo. Eh, Kongo. Mama. Kongo mame. Kongo. Kongo mama. Tembele za ntalu, mama, za ntalu. Tembele za ntalu, mama, o za ntalu, mama. Mama. Prenez place, prenez place. Les infos, c'est ici, s'il vous plaît. Oh, oh, mama. Kongo mame. Voilà, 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 voilà. C'est notre frère, notre ami, s'il vous plaît, notre ami de tous les jours, c'est notre ami, c'est notre ami qu'on appelle Mafela, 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 Mafela. Alors, le Zion de Zion, bonjour, le Zion de Zion, bonjour. Ici donc le prince de Nsundi, ici le prince de Nsundi, pour son émission de tous les mardis, son émission de tous les mardis. Ne vous en faites pas si on vous a volé quelques minutes de plus, on va vous les rendre. Nous, on ne vole jamais. On remet au propriétaire ce qui lui doit. Voilà. Nous ne sommes pas des voleurs. Nous, nous faisons ce qu'il faut parce que nous sommes ceux qu'il faut. Voilà, s'il vous plaît, pour ceux qui viennent de prendre la balle au bond, nous sommes avec vous, nous sommes avec vous ce mardi, mardi 19. Ce mardi 19, nous sommes là pour échanger, pour dire aux petits-fils de nos petits-fils ce que les parents de nos parents ont vécu. Ça, c'est Malaki ma Kongo, c'est ce que nous faisons depuis la nuit des temps. Voilà. Mbote, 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 bonjour en pile, comment uye? Yaya Lukongolo, Kelima, Kara, Ipap, comment uye? Et où est-ce que tu es en ce moment? Qu'est-ce que tu fais en ce moment? Merci, merci d'être avec nous. Nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là pour vous dire yenge, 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 yenge. Et quand on dit yenge, oh, le Kongo, ça veut dire yenge, s'il vous plaît. Pour ceux qui viennent de prendre la balle au bond, nous sommes Malaki ma Kongo, nous sommes Malaki ma Kongo dans notre chaîne de télévision web qu'on appelle Malaki Afro Kongo TV. Et Malaki Afro Kongo TV va vous présenter aujourd'hui, comme tous les mardis d'ailleurs, son émission intitulée Le Kikongo pour voyage. Aujourd'hui, nous allons vous parler d'une association, d'un comité, d'une association qui est en train de naître, le Nzila Kongo. Wayula yeni. Parce que deux fois, on confond le fond et la forme. Il ne faut pas confondre, s'il vous plaît. Nous ne sommes pas la même chose. Nous ne sommes pas la même chose. Pourquoi? Mais parce que beto, beto bantu. Nous, nous sommes des hommes. Peut-être pas des hommes, mais des êtres humains. Des êtres humains qui ne réfléchissent pas avec le ventre, nous réfléchissons avec la tête. Nous usons la tête pour réfléchir, pas le ventre. C'est pourquoi on nous appelle les Bantous. Les Bantous, ça veut tout simplement dire des êtres humains, c'est-à-dire que ceux-là, contrairement aux animaux qui ont leur centre de gravité au nombril, et le plus souvent, toutes leurs activités vont du nombril jusqu'au plus bas, nous, on fait le contraire. C'est du nombril jusqu'au plus haut. Plutôt, ça va de la tête jusqu'au nombril. Ouais. C'est pourquoi on s'appelle les Bantu. C'est-à-dire que ceux qui ont la tête, Ntu, la tête, Bantu. Bantu, c'est pas le nom d'un clan ou d'une tribu. Non, Bantu, ce sont les êtres vivants, s'il vous plaît. Et eux, les êtres vivants, ils font la paix, la fraternité, l'unité. Ils ne vont pas à gauche et à droite à chercher noise là où il ne faut pas. Nous sommes des Bantu. Yenge. Yenge, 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 kweno. Bena Kongo, bena ntoto, landa moyo, yenge kieno ne Makongo. Nzila zembo, mbwetete, mupepe, ntemo. Tiya, loa, maza, ntoto, mono yi bena zola. Bena Kongo, yulu, bawu, nzila ntangu, kulu, nsaku, zulu, mpanzu. Bena mpangu, bakulu matatu, yange, yange, yange keno, yange, yange, yange keno, yange, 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 yange keno, mbondia velela, nza, nziga, mbondia, mbondia Kongo, bakulu matatu, ntata. Yange, yange, yange kieno, mono yi bena Katiopa, bena Zola, bena Kongo, bena ntoto, bena moyo. Yange, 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 yange kieno, yeto bena ntoto, yeto bena Kongo, yeto bena Katiopa, bena Zola, bena moyo, bena ntoto. Yange, yange, yange kieno, yange kieno, yange. Yange, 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 yange kieno. Bena moyo, bena ntoto, bena Katiopa, bena Zola yako, bena moyo, bena ntoto, bena Kongo, bena moyo yako, bena Zola. Matondo, matondo, bakulu banunga a Kongo, matondo, matondo. Vous la connaissez peut-être pas, c'est elle, notre sœur Lukongolo. C'est elle, notre sœur Lukongolo. Je dis bien Lukongolo Kelima Kara Ipap. C'est une sœur née en Guadeloupe. Elle vit en France. Et elle recherche, elle a toujours recherché son africanité jusqu'à la trouver dans le Lukongolo. Lukongolo, ça veut tout simplement dire arc-en-ciel. Et Lukongolo vient pour donner la paix, donner le yenge. Voilà un peu le sens de son nom et la chanson qu'elle venait de nous chanter. Vous êtes là ? Moi, je suis là. Et je suis là pour vous dire que c'est Malaki, c'est le Kikongo pour voyage. Et aujourd'hui, nous allons vous parler d'une naissance exceptionnelle, une naissance incroyable, une naissance spéciale. Une naissance pas comme les autres, une naissance du Nzila Kongo. Le Nzila Kongo est là. Le Nzila Kongo est né. Ah, elle est en pleine maïeutique, hein, le Nzila Kongo. Nous sommes là en pleine maïeutique pour donner au monde le Nzila Kongo. Ça sera le 29 du mois prochain au centre sportif de Makelekele. Je ne veux même pas vous dire ce qu'il y aura là-bas au Nzila Kongo, au centre sportif de Makelekele. Mais au moins, si vous nous connaissez, si de temps en temps vous suivez ce que nous faisons et disons, ce jour-là, il y aura ceci. lusambile. Kalumona ndi wonge, bana bani, lumona ndi wonge, lusambile. Kalumona ndi wonge, bana bani, lumona ndi wonge, lusambile. Kalumona ndi wonge, bana bani, lumona ndi wonge, lusambile. La chanson est en train de dire : n'ayez pas peur, n'ayez pas peur. Demandez à Dieu. Selon le spiritisme montre que la Bidilu bia bunsana. Bidilu bia bunsana. Bala bani. Bala bani. Titwendeno e. Tidiateno e. Titwendeno e. Meka na sale. Meka na sale mu nzila banza o. Meka na sale, ya. Meka na sale mu nzila banza uta. Babingi tweri, babingi tweri, bamana kwenda. Meka na sale, ya, meka na sale mu nzila banza o. Tata Lubasa, tata Lek, tata Jobagana, tata Bat kuna Kinkala ya Bat. Kikulu bika pele. Kongo dia beto mbo dikuluka mu mpeve. E sambileno bale kweno mu lusambulu. Kongo dia beto mbo dikuluka mu mpeve. Tetolo bala tukwenda kuna tetolo. Tata Nzungu isa tala Kongo diwasisa. Kele kinzozi ya te, tata Kiuni. Mpeve dia beto Kongo tabila kuluka. Bala bani lutoma sambila mu kiminu. Kiwisa titwadi tulombele ku Kongo. Mbuta Bakela, Mbuta Mwanda Nsemi Nlongi a Kongo, Mbuta Mboko, Mbuta Ngusu, Mbuta Makundu, Mbuta Justin, Mbuta Ntala, Mbuta Masengo Mambongolo, le père Casimir Mukuba, le père Christian Mbuku, Mbuta Simeon Lubayi, kuna Mbanza Mputu, Mbuta Serge Kinwani, le bon berger, Mbuta Patrick, Mbuta Michel Milandu, Mbuta Masengo Anise, Tata Kubemba na Tata Vicky. Yenge kieno e. Mbuta Makanga kuna Mbanza Mputu. Tata Badia na Tata Kevin. Tata Ntunta. Tata Gabriel Munsompa. Jean-Lip. Jean-Lip. Nous sommes là, s'il vous plaît, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là. Alors, on nous a dit, nous avons appris, et ça c'est avant de vous parler de Nzila Kongo, on a appris que de la terre a été vendue en terre Kongo. On a appris que la terre de Nsundi a été vendue. Et pourtant, le roi Makoko ne m'a rien dit. En 1880, 83, il avait dit à De Brazza : « Vas-y, va là, à Nkuna. Cette zone-là, oui, faisons ce que tu penses. » C'est l'actuel Brazzaville. Mais là, les terres du roi Makoko ont été vendues. On me dit qu'elles ont été vendues. Mais le roi Makoko n'en sait rien. Il n'a vu aucun centime. Mais sur ces terres, curieusement, on pensait qu'on devait y cultiver de la tomate, de la salade, badi, musoso, binsukulu. Sur cette terre, on a vu être cultivés des hélicos, des hélicoptères. On cultive les hélicoptères à Maluku. Des hélicoptères à Maluku. Donc on prend un grain d'hélicoptère, on met ça sous terre. Et en peu de temps, l'hélicoptère sort. Et nous savons ce que font les hélicos au Congo. Nous savons ce que font les hélicos au Congo. On m'a dit que dans les terres de Nsundi, dans la zone gérée par le roi Makoko, de la terre a été vendue. Comme si elle se vend, la terre. Les terres ne se vendent pas chez nous. De la terre a été vendue. Comme si nous, on n'avait pas les mains. On n'a pas les mains pour cultiver. Comme si on n'avait pas des bras. On a vendu de la terre. À des Rwandais. Comme si 13 millions de morts ne suffisaient pas. On a encore besoin du sang. Mais qu'est-ce qui se passe en terre Kongo ? Moi, je ne sais pas. Je ne sais pas ce qui se passe, mais je vais vous le dire en haute et intelligible voix. Je vous le dis, l'heure est grave. L'heure. Bu tusidi bu makanda na makanda tukwe tukiki. L'heure est grave. Nsanda wiza yana nsanda, Mpemba Kalunga, Mpemba Kalunga. Ronaldo, à toi. Maître Dino Basso, kilo ya Kongo evandi na maboko na yo. DG Hilaire Elenga, le mignon. Bayaya, bayayo. Wuni mfumu Tshikulu de Brazza wa pamuna kuyukeri anagata. Bisadi bia Nzambi bu bitele ta Kabila Nzambi eto. Kadi bawu beni bata Kabila Nzambi ko kiadie. Magnum Mpadi la Patengeo. Ah, turumeta, turumeta, ngele, ngele, ngunga budidi yaya. Yeyi mama. Bokoto, bokoto, bokoto. Ya bawu beni, makoto, ma bawu beni ka. Tubaba tshidi bala. Ah, tubayokele musika na mukula balobo. Neto ninga nongo. Kulukutu, yaya. Yabakala lobo badidi. tubayokele mu bula. Ya Chirac Monzo. Tubayokele mu bula. Salon Ike epai ya Mama Chrissy Catherine. Undi nani? Mwana Maître Mike. Tata Diakulu. Freddy Masaki, betela nga sonnerie na solo. Maman Patricia Elenga, batela papa malamu. DG Hilaire Elenga, toujours love. Wani we, wani we, yo, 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 yo. Wani we, wani we, wani we, yo, yo, yo. Mbongo na ngai, yelukeli ngai nde makambo e. Mbongo yo yelukeli ngai nde mindondo. Ntango namonaka mpasi na mosala, ba conseillers bazalaka te. Ekomi nde mbongo na ngai, ba conseillers ya quartier babimi. Sala ngolo, dia ngolo, ya, ya. Ah bon? Na motoki na yo, liaka mbongo na yo. Bapasi omonaka, liaka mbongo na yo. Sala ngolo, dia ngolo, ya, ya. Le Chimpa Jess, na kati ya Evry. Leki na nga moko boye. Yuyu Mobange, Ladi Kinkela, oyoki ye? Ah, mbongo na ngai, yelukeli ngai nde makambo e. Ntango namonaka mpasi na boulot, ba conseillers bazalaka te. Ekomi nalia mbongo na ngai, ba conseillers bakomi obima. Ah, nakofutama na Nzambe, ah, nakofutama na. Butu, butu, moyi, moyi, tongo, tongo, mama, eh. Ah, nakofutama na Nzambe, ah, nakofutama na Mwata tatu zinene ba. Kapi Ghislain. Ah, nakofutama na Makazu Manditi, ya, ya. Nanzo Zanu. Ah, nakofutama na Prince Martial, ya, ya. C'est moi. Wawona mfuna muta, eh oui. Bukatele, nakofutama na. Wa vrai. Ah, nakofutama na. Ah, botika nakotonga Martial. Ah, nakofutama na. Oyoki yango ya ku. Ah, nakofutama na, ya, ya. Ah, nakofutama na. Urbanisme urbain, Kolo Masolo. Bana yo baboya toli ye, baboya tongo etene. Bamesana komela biloko ya makasi mpo na bofikidiki. Ah, nakofutama na. Ah, nakofutama na. Ah, ya, ya, nakofutama na, ya, ya. Ah, nakofutama na, eh. L'assassin revient toujours sur les lieux du crime. Coco Business Elenga. Batika nga Nzambe, batika nga nakotonge, batika nga Nzambe, batika nga nakotonge. Ah, nakofutama na, ya, ya. Ah, nakofutama na, koko ni koko, ya, ya. Ya Momo Paul Chumba, yebisa Evito Balmond a sauté. Brice Malonga, Planète. Makuru pipi, yeah, makuru pipi. Ekoto double brassard. Presse Maïnoche. DJ Grace Tata, nakofutama na Nzambe. Ah, nakofutama. DJ SMS, nakofutama na Yodo. Ah, nakofutama. DJ Teke Wane, nakofukama na Nzambe. Ah, nakofutama na Kakole de Brazza, elongi ya 10 000. Ah, nakofutama na Dea Saint-Cyr Samson. Brice Malonga. Deo Saint-Cyr. Oyokana. Ya boye bozwi wapi? Tala bana oyo. Baza bien. Ebongo yaya, Prince yaya. Aza gentil. Samo ayanga na we. Ah, makuru pipi. Binanga makuru pipi. Leti Mayoyo. Brazzaville, Kinshasa, Abidjan, Ouagadougou, Nairobi, Kigali. Yeah, you with it. Ah, you with it. You with it. Ah, makuru pipi. Yeah, makuru pipi. C'est bien moi, l'as de cœur, Martial Prince, Mufutaman. Merci, merci, l'as de cœur, Martial Prince. Mais dans la terre où est né Martial Prince, nous avons les échos suivants qui sont en train de nous arriver de là. Quelqu'un nous a dit exactement ceci. Cher ami, je suis effrayé par le plan diabolique de Kagame derrière cette opération d'acquisition des terres et effrayé par l'inconscience délibérée de nos dirigeants. J'ai été effrayé en voyant qu'il s'agit des terres situées dans une zone appelée Maluku. Figure-toi que c'est par là qu'il y aura le pont reliant nos deux capitales. Pont qui sera financé par la BAD et tu sais qui est à la tête de cette institution. Il est donc très au fait de ce projet. Le choix du site n'est pas anodin. Je te laisse deviner la suite si de votre côté viennent vivre des Rwandais dont les visées expansionnistes ne sont plus à démontrer, les extrémistes islamistes et les sans formation refoulés par la GB. Bref, des populations à problème ayant une culture totalement différente de la nôtre. Kagame a ses entrées à l'est de la rez-de-chaussée, bien installé depuis. Même dans les institutions de la République. Il est fort probable que l'objectif à moyen terme, c'est aussi s'offrir une entrée à l'ouest de la rez-de-chaussée, l'achat des terres au Congo-Brazza n'est que le premier acte de ce scénario. Celle de créer un Tutsiland. Après des revendications économiques, vous aurez des revendications politiques de ces immigrés. Crois-moi, après une longue infiltration, ils sont patients. Vous aurez aussi vos Banyamulenge. Maluku deviendra Malukulange. Triste pour l'Afrique centrale, tant de distractions et désinvolture au plus haut sommet de l'État. C'est ça que l'on entend. C'est ça, c'est ce bruit-là que l'on entend. Et nous sommes conscients. Nous sommes conscients du fait que on sait comment ça commence. La suite, on la connaît. Mais on ne sait pas comment ça finit. Si au moins, si au moins il était, je dirais pas responsable, sérieux, Monsieur Kagame, si au moins dans son cœur il y avait de l'amour, la paix, la fraternité, si au moins il pouvait collaborer avec les peuples. Non, il veut s'imposer. Il veut dicter ses lois. Mais dans la logique, dans sa logique, il faut aller ailleurs, récupérer ce que nous n'avons pas au Rwanda. En RDC, celui-là a fait près de 13 millions de morts, de 96 jusqu'à présent. Près de 13 millions de morts. Tout le coltron de la grande République RDC, 82 fois plus grand que le Rwanda, c'est géré par le Rwanda. Mais ça ne suffit pas. C'est devenu un grand pays développé, machin. Mais ça ne suffit pas. Que veut dire le développement sans amour, sans paix, sans fraternité ? Qu'est-ce que ça veut dire, cela ? Je n'ai pas envie de comprendre ou d'entendre cela, je ne sais pas ce que c'est. Je sais pas, j'ai été au Burkina Faso, j'ai été dans tous ces pays-là. J'ai vu ce que Kadhafi a fait au Burkina Faso. J'ai vu. Il n'a pas envoyé des gens pour couper les têtes, pour assassiner, pour... Non. Mais le monsieur qui parle a peur. Il va créer un Tutsiland, un Malukuland. Et puis encore, il est venu, il s'est adressé aux députés de la République, les soi-disant députés de la République, au Parlement. La communication était, il a fait un monologue. Les parlementaires n'ont pas eu le droit de se poser la question de savoir c'est quoi ce problème-là ? Qu'est-ce qu'on veut faire ? Qu'est-ce que c'est ? C'est le Parlement quand même. Il vient de je ne sais où. Il débarque dans votre pays. Il s'adresse aux parlementaires et personne n'a le droit de lui poser des questions. Heureusement que je ne suis pas parlementaire. Mama Wandombi. Heureusement que je ne suis pas parlementaire. Je pense qu'on n'a pas, à vrai dire, je pense qu'on n'a pas de parlementaire. Parce que moi, je suis africain. Je suis africain et chez nous, les parlements chez nous, c'est des structures hautes de presque 1 mètre. Tout le monde, quand on est là-dedans, tout le monde doit être assis. Pourquoi les Africains font cela ? Parce que quand on est assis, on ne peut pas se battre. Les parlements africains, les maisons des parlementaires africains, au moins au Burkina Faso et ailleurs, ce sont des structures d'1 mètre de haut. Donc, dedans, vous êtes tous assis. Vous ne devez pas vous lever pour vous battre. La mission est simple. Vous êtes là pour parler. Mais ici, les parlementaires n'ont même pas le droit de parler. Qu'est-ce que j'entends encore là ? C'est qui ? C'est Evral Nango. Qu'est-ce qu'il dit, Nango ? Le silence coupable de Denis Christel Sassou Nguesso. Depuis plus d'une semaine que le Congo-Brazzaville a conclu plusieurs accords de coopération avec le Rwanda du président Paul Kagame. Les instruments juridiques conclus entre le Congo et le Rwanda, ce 12 avril, concernent les domaines suivants : agriculture, infrastructure, PME et artisanat, culture et arts, commerce et industrie, mines et géologie, éducation civique et formation qualifiante. Les deux parties ont signé aussi la convention de concession du parc industriel et commercial de Malacou entre la République du Congo et Crystal Ventures Ltd, et le protocole d'accord entre la République du Congo et le fonds d'investissement Crystal Ventures Ltd relatif à la culture du ricin en République du Congo. Le silence narquois du ministre de la Coopération Denis Christel Sassou Nguesso, qui fut le seul ministre congolais qui a signé ces accords, est répréhensible. C'est pas au Premier ministre, chef du gouvernement, Anatole Collinet Makosso, de monter au créneau pour éclairer la lanterne des Congolais, bien qu'il l'ait fait brillamment dans les médias étrangers. C'est au ministre de tutelle de le faire. En optant pour un silence outre-tombe, cela ne fait que l'enfoncer et ne fait qu'alimenter toutes sortes de fantasmes. J'arrête, j'arrête tout ce brouhaha-là. C'est du brouhaha. Et le roi Makoko, qu'est-ce qu'il a dit ? Le roi Makoko, c'est sa terre. Qu'est-ce qu'il a dit, le roi Makoko ? Eh ben, je prends le temps de vous faire écouter ce qui se dit en terre Kongo. Je prends le temps de vous faire écouter ce qui se dit de ce côté-là du monde. Eh oui. Donc, j'estime que, que ce soit le ministre de la Coopération, que ce soit le Premier ministre, parce que c'est quand même, il est Premier ministre, il a droit à la parole. Ils vont au moins nous dire qu'est-ce qu'ils ont fait avec les étrangers. On a le droit d'être au courant. On a le droit d'être au courant. Mama kwenda ni bele mama, mama kwenda ni tsumane, mama kwenda ni didi makanga, mama kwenda ni yembalale, mama kwenda ni bele lwaka, mama kwenda ni tsumane, mama kwenda ni bele mama, mama kwenda ni tsumane, eh, eh, eh. Bele ilombolo na meno mama, ni tavula nlembo. Beto tulombolo na meno ge, ni tulomba nlembo. Bakoko bakangiri ku mpaka bansusu, ka ifwiri nsatu. Mama dimbitila diambu mama ge, mama ni mama kwa. Mama ni mama, mama ge, ge, ge. Mama ni mama kwa ge, mama ge, ge. Mama kwenda ni bele mama, mama kwenda ni tsumbane. Mama sabusa kanguli na mwana, mama kwenda ni yembalale. Mama fukama walomba kwa Nzambi, mama kwenda ni bele, eh. Mama fukama walomba kwa Tata Mampungu, mama kwenda ni bele, eh, eh, eh. Oh mama, ah, ah. Oh mama Malanga, mama kwenda ni bele mama, mama kwenda ni tsumane. Mama mboko wa ndombe na lembo kwa Nzambi, katika fwila zimbu chani chadi mama, ah, eh. Quoi que l'on fasse, quoi que l'on dise, maman restera irremplaçable. Mama kolela te, oh, oh, oh. Ata mpasi ya mokumba eleki, yo nde nzeku mokolo bilanga. Okoki kolemba bana na yo te, ntina nabetelaka yo losambo. Tango toyekolaka koloba, kombo ya liboso toyebaka ezali se. Na ntango ya mpasi, kombo tobelelaka liboso se. To respecter mama, ata aza mobola. Lokola aleisa biso nzoto na ye, akotikala kaka mama. Lokola abimisa biso na mokili, tokotikala bana na ye. Eh, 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 oh, oh. Ninge bakwe toleke, ninge bakwe fingiki, ninge bakwe safuli, ninge bakwe timuni. Ninge bakwe toleke, ninge bakwe safuli. Kutu baka mu mpasi ya nkumbu ya ntete itubingula. Kutulongaka mu zonza nkumbu ya ntete ituzabaka. Everybody say, mama ni mama kwa. Nikabala kundu. Mama ni mama. Nikabati lauki. Mama ya. Mu luzolo lwandi mu meno. Mu mpasi zika kumwina. Mu malongi makangana. Kunje mwana nzi. Ben, nous n'allons pas nous attarder sur les problèmes du Congo, parce que le Congo va nous faire perdre beaucoup de temps. Je le dis, je le dis en le disant, j'ai mal au cœur, parce que simplement, c'est un petit paradis. Il y a à manger et à boire pour tous. Mais pourquoi est-ce que les autres n'ont pas le droit d'avoir ce qu'il leur faut ? Pourquoi ? Et c'est normal, ça ? Parce que après, ça donne ça. Après, ça donne ceci. Quand le peuple est en colère, ça donne ça. Tirikeno ntinu, tirikeno ntinu, tirikeno ntinu, tirikeno ntinu. Yo koboya kotala bapasi tokomona. Yo koboya kotala bapasi ya ba peuple. Yo koboya kotala ce que voit le peuple. Keba. Tirikeno ntinu. Yirikeno ntinu. Tirikeno ntinu. Yende. Tirikeno ntinu. Tokotika te. Tirikeno ntinu. Alain Akwala, Hugues Telengolo, l'homme de 100 ans. Yo koboya kotala ba ministre bakoyiba. Biso tokotala. Yo koboya kotala ndenge mboka ekokufa. Tu refuses de voir ce que voit le peuple. Keba. Henri Njomo. Eloma Mpuya. Yirikeno nti. Mora Nzambe. Jean-Dominique Okemba. Yirikeno nti. Yele. Elle vient d'être élue il y a 4 jours, elle a déjà quatre villas. Toi, tu viens d'être nommé il y a 8 mois, tu as déjà six châteaux. Tokomona. Kingandi vient d'être nommé il y a 4 jours, il a déjà 20 voitures. Ana bayaya. Yo koboya kotala bapasi tokomona, keba. Tirikeno ntinu. Christelle Ngeso. Tirikeno ntinu. Claudia Ngeso. Tirikeno ntinu. Jean-François Ndenge. Yirikeno ntinu. On n'est que 4 millions. Ozokoka koliesa bana mine te. Quatre. On n'est que quatre. Tokomi ba pauvres mpo na yo. Bouya vient d'être nommé il y a 4 jours, il a déjà quatre cadres. Mungala vient d'être nommé il y a quelques jours, il a déjà trois villas. Ebata vient d'être nommé il y a 6 mois, il a déjà six domaines. Mabiala vient d'être nommé il y a quelques mois, il a déjà trois villas. Yo okoboya kotala ce que voit le peuple, regarde. Yirikeno ntinu. Ministre Mbulu. Yirikeno ntinu. Rigobert. Yirikeno ntinu. Jean-Pierre Ngolo. Yirikeno ntinu. Bula. Tokwe. Toza na bino mayele. Tokotika te. Ntama weka wonge Sassou, abishiri ni nti. Ntama weka wonge Mvouba, bimvubiri ni nti. Ntama weka wonga Koso, abilembi ni nti. Ntama weka wo mulemvo aku. Keba. Yirikeno ntinu. Tokwe. Yirikeno ntinu. Tokwe. Yirikeno ntinu. Tokwe. Yirikeno ntinu. Yele. Tokwe. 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 Ntama weka wonge Ndenge, abishiri ni nti. Ntama weka wonge Nguesso, bilembi ni nti. Ntama lweka mo mu politique, bilushiri ni nti. Yo okoboya kotala ce que voit le peuple, keba. Yirikeno ntinu. Tokwe. Yirikeno ntinu. Tokwe. Yirikeno ntinu. Yirikeno ntinu. Yele. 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 Tokwe. Voilà, chers amis, je pense que les Congolais sont assez mûrs pour s'asseoir et régler leurs problèmes un de ces jours. J'estime qu'ils vont s'asseoir, ils seront majeurs. Il y a tellement eu de bruit de bottes dans ce pays. Tous les 20 ans, tous les 5 ans, il y a des choses qui sont programmées. Aïe, ça, on perd le temps. On a besoin de planter de la tomate, pas des hélicos. Les hélicos, ça donne du ndombolo. C'est bien. Alors, excusez-moi, j'ai du mal de passer de cela à autre chose. Surtout les choses plus importantes. Alors, parmi ces choses plus importantes, nous avons ceci. Le Nzila Kongo. Le Nzila Kongo qui est en train de voir le jour. Nzila Kongo, le Nzila Kongo qui est en train de voir le jour. Alors, ça sera le 29 mai à Brazzaville, dans le quartier Bakongo, je pense bien. au centre sportif de Makélékélé. Voilà, c'est Makélékélé, donc c'est pas Bas-Congo, voilà, mais c'est là, à la frontière. On va écouter un peu d'où vient le Nzila Kongo, pourquoi le Nzila Kongo. En attendant de recevoir les éminents penseurs de cette idée qui est fabuleuse, cette idée qui est extraordinaire, en attendant de recevoir donc ces personnalités, j'aimerais avant tout vous faire écouter le sens, le mobile de ce qu'on appelle Nzila Kongo. Nzila, c'est la route. Kongo, c'est la paix. Nzila Kongo, donc, c'est la route de la paix. Chers frères et sœurs de la spiritualité Kongo, Yenge kieno muna Bukongo, une fois n'est pas coutume. J'ai l'honneur de m'adresser à vous pour vous mettre au courant d'une initiative très importante qui va assurément impacter la vie et l'évolution de nos organisations spirituelles Kongo. Au mois d'octobre 2021, j'ai traversé le fleuve Congo en compagnie de deux frères du BDK pour rencontrer le chef spirituel de ladite organisation, Ne Muanda Nsemi. Ce périple nous a menés jusque dans le Bas-Congo. À notre retour, nous avons tenu une réunion. Prenant la parole en premier, Ne Muanda Nsemi a fait la remarque suivante. Pour l'émancipation et l'évolution de nos organisations, nous comme BDK tout seuls, nous y arriverons pas, de même pour vous aussi les matsouanistes. Tuabunda mpandu ka, tuvambula mpandu kao. Moi de même, j'ai renchéri dans le même élan, d'où est venue l'idée de créer une grande entité Nzila Kongo. Ici, l'intérêt n'est pas de se dissoudre dans la nouvelle entité, mais tout en gardant nos organisations, que nous ayons un espace où nous nous retrouverons de temps à autre pour échanger nos expériences, pour collaborer, pour nous entraider au sens large du terme. Mayela meso ma nkutu, mayika na yika. Je vous invite donc à adhérer aux préparatifs de la sortie officielle du Nzila Kongo qui est prévue pour le 29 mai à 9 heures au centre sportif de Makelekele. Il ne nous reste plus beaucoup de temps, c'est pourquoi, tout en m'excusant pour m'y être pris en retard, je vous prie d'accorder une grande attention à cette initiative. Dans l'attente de votre réponse, je vous prie de recevoir les salutations de nos Bambuta batekela kwaku mpemba. NB, soyez prêts même pour un nsisani de démarrage. Ngolo za ngandu ku nzila. Mbuta bakela Kongo sala sambila, sala sambila. Ça, c'est extraordinaire. Yeah, yeah, yeah. Kongo waya, waya. Kongo baya. Baya, baya. Kongo baya. Kongo baya, baya. Kongo baya baya. Kongo baya. Kongo baya baya. Kongo baya. Kongo baya baya. Voilà, c'est le Kongo Kongo Baya Baya, Kongo Kongo Baya Baya, ka baya baya ko tout ça, hein, quoi, Kongo Kongo Baya Baya, Baya, c'est au Brésil, c'est la zone Kongo au Brésil qu'on appelle Baya. Voilà. Nous avons écouté un message très fort, un message extraordinaire, percutant, un message de paix, de fraternité. On va réécouter le message pour en savoir un peu le fond, même si dans les jours qui suivent, nous allons faire venir, nous allons interviewer des responsables pour qu'ils nous disent un peu ce qu'il en est. Chers frères et sœurs de la spiritualité Kongo. Yenge kieno muna Bukongo. Une fois n'est pas coutume, j'ai l'honneur de m'adresser à vous pour vous mettre au courant d'une initiative très importante qui va assurément impacter la vie et l'évolution de nos organisations spirituelles Kongo. Au mois d'octobre 2021, j'ai traversé le fleuve Congo en compagnie de deux frères du BDK pour rencontrer le chef spirituel de ladite organisation, Ne Muanda Nsemi. Ce périple nous a menés jusque dans le Bas-Congo. À notre retour, nous avons tenu une réunion. Prenant la parole en premier, Ne Muanda Nsemi a fait la remarque suivante. Pour l'émancipation et l'évolution de nos organisations, nous comme BDK tout seuls, nous y arriverons pas, de même pour vous aussi les matsouanistes. Tua bunda mpandu ka tu vambula mpandu kao. Moi de même, j'ai renchéri dans le même élan, d'où est venue l'idée de créer une grande entité Nzila Kongo. Je pense ne pas trahir l'idée fondamentale, l'idée primaire, pour dire que Ne Bakela Mbuta, Mbuta Bakela Kongo, le fils de, bon, Mbuta Bakela Kongo a fait un périple dans l'autre Congo. Il a rencontré le Ne Makandala, Ne Muanda Nsemi. Ils ont tourné dans le Bas-Congo et à leur retour, ils ont fait le point, ils ont tenu une réunion. Et au cours de cette réunion, prenant la parole en premier, Ne Muanda Nsemi a dit : nous, en tant que BDK, tout seuls, nous ne pourrions pas redonner ou apporter, je dirais pas seulement la lumière, mais aussi le bien-être au peuple Kongo et au monde en général. Parce que leur entité s'occupe, regarde ces cette catégorie de population. Il a dit : Twabunda mpandu, ka tuvambula mpandu ko. Il a dit donc : travaillons ensemble, mettons-nous ensemble, travaillons ensemble. Twabunda mpandu, ka tuvambula mpandu ko. Twabunda mpandu, ka tuvambula mpandu ko. C'est ce que Ne Muanda Nsemi a dit. Et Mbuta Bakela Bankunku a renchéri en disant : oui, l'idée est bonne. Nous allons travailler dans ce sens. C'est d'abord le pourquoi de mon déplacement. Nous allons travailler dans ce sens et on verra qu'est-ce que ça va nous donner. Son déplacement, c'était au mois d'octobre. Octobre, et maintenant, après, je pense, 6 mois de travail, maintenant, ils vont mettre sur pied le Nzila Kongo. Vous ne savez pas combien je suis heureux, moi. Vous ne pouvez pas vous imaginer combien je suis heureux de vous annoncer cette nouvelle. Je n'en avais pas la primeur, mais qu'est-ce que vous voulez ? Je suis quand même le prince de Nsundi. Baya, baya, Kongo baya, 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 Kongo baya, Kongo baya, baya. Abwaka imo, la kubajo. Kongo baya. Kongo baya. Baya, baya. Kongo, Kongo, baya, baya. Kongo, Kongo, baya, baya. Oui, moi, là où il y a l'unité, la paix, la fraternité, là où les gens s'asseyent pour réfléchir, penser, travailler ensemble, moi, je suis heureux. Je suis heureux, non seulement en ma qualité de prince de Nsundi, mais je suis heureux parce que les gens sont heureux, sont contents de se retrouver. Au lieu de se coups de poignet, comme on dit, ils sont contents de se retrouver pour dire ensemble. Au Venezuela, on a dit ça plus fort que vous. À Cuba, on a dit ça plus fort que vous. Tout le monde, hein ? Allez, reprenez là. Pourquoi vous faites comme ça ? Bon. Deux fois ici. Oh. Wakete bati. Prenant la parole en premier, Ne Muanda Nsemi a fait la remarque suivante : pour l'émancipation et l'évolution de nos organisations, nous comme BDK tout seuls, nous y arriverons pas. De même pour vous aussi les matsouanistes. Tuabunda mpandu ka, tuvambula mpandu kao. Moi de même, j'ai renchéri dans le même élan, d'où est venue l'idée de créer une grande entité Nzila Kongo. Ici, l'intérêt n'est pas de se dissoudre dans la nouvelle entité, mais tout en gardant nos organisations. Que nous ayons un espace où nous nous retrouverons de temps à autre pour échanger nos expériences, pour collaborer, pour nous entraider au sens large du terme. Mayela meso ma nkutu, mayika na yika. Je vous invite donc à adhérer aux préparatifs de la sortie officielle du Nzila Kongo qui est prévue pour le 29 mai à 9 heures au centre sportif de Makelekele. Là où il y a l'amour, la paix, moi je suis content. Et quand je suis content, s'il vous plaît, je vous donne ceci. Kongo. Voilà, c'est notre ami, c'est notre ami, c'est notre ami. C'est notre ami, c'est notre ami de Haïti qui a chanté le Kongo, Kongo, Kongo Baya. Voilà, c'est notre ami de Haïti qui nous a embarqués dans le Kongo, Kongo Baya. Je disais donc, pour revenir à nos moutons, je disais, Ici, l'intérêt n'est pas de se dissoudre dans la nouvelle entité, mais tout en gardant nos organisations. Que nous ayons un espace où nous nous retrouverons de temps à autre pour échanger nos expériences, pour collaborer, pour nous entraider au sens large du terme. Mayela meso ma nkutu, mayika na yika. Je vous invite donc à adhérer aux préparatifs de la sortie officielle du Nzila Kongo qui est prévue pour le 29 mai à 9 heures au centre sportif de Makelekele. Il ne nous reste plus beaucoup de temps. C'est pourquoi, tout en m'excusant pour m'y être pris en retard, je vous prie d'accorder une grande attention à cette initiative. Dans l'attente de votre réponse, je vous prie de recevoir les salutations de nos Bambuta Batekela kwa Kuempemba. NB, soyez prêts même pour un nsisani de démarrage. Ngolo za ngandu ku nzila. Mbuta Bakela Kongo sala sambila, sala sambila. Voilà, si nous avons bien compris, la date, c'est le 29 mai à 9 heures. C'est le 29 mai à 9 heures. Et ça sera au centre culturel, au centre sportif de Makelekele. Et il n'y a plus beaucoup de temps, donc c'est bien de vite se retrouver et de préparer cette grande rencontre, cette grande rencontre qui va nous amener à vivre des beaux moments ensemble. Et vous savez, là où il y a l'amour, là où il y a la paix, là où il y a la fraternité, moi, je ne suis pas loin, je suis avec vous quand il y a un peu d'amour, un peu de paix, un peu de liberté. Je suis là avec vous pour un peu d'amour, de bien-être, de tout ce qu'il faut pour aller plus loin, plus loin, plus loin, plus loin, plus loin qu'on ne pense. Voilà, je dis bien plus loin qu'on ne pense. Vous avez bien entendu, vers la fin, on a dit ceci, vers la fin, il a été dit, soyez prêts, même pour un nsisani de démarrage. Soyez prêts, même pour un nsisani de démarrage. Il faut jamais penser que les choses tombent du ciel. Les choses, il faut les confectionner, il faut les arranger, il faut les pousser en avant. Ça tombe pas du ciel. Par conséquent, il faut vous tenir la main dans la main, il faut mettre la main dans la poche, il faut avoir une caisse pour essayer de régler tout ce qu'il faut, parce qu'il y a plein de choses pour faire ceci, pour faire cela, pour donner du punch à ce que on a envie de faire, pour donner du punch à ce qu'on a envie de faire, s'il vous plaît, il faut mettre la main dans la poche aussi. C'est pas seulement ça, mais aussi, il faut mettre la main dans la poche parce que on va pas attendre que les choses viennent d'ailleurs. Hein. C'est nous, chez nous on dit, mama fwidi yenda gana banda, yenda gana bendo. Quand ta mère est morte, si ta mère meurt, il faut aller à la veillée. Parce que ce ne sont pas les autres. Si toi tu pleures, les autres vont pleurer ensemble avec toi. Si toi tu te tracasses, les autres vont se tracasser avec toi. Si toi tu te moques, tu ne fais rien, les autres vont rester chez eux. Donc, s'il vous plaît, je pense que c'est entendu, hein. Le 29, hein, le 29, on va se retrouver pour créer cette organisation, cette nouvelle organisation. Ce sont des énergies qui se retrouvent, c'est la force qui se retrouve. L'union fait la force. Donc, retrouvez-vous et tout ce qui était difficile hier ne le sera plus aujourd'hui. Vous serez beaucoup plus fort, vous aurez beaucoup plus d'énergie. Et je pense qu'ensemble, on pouvait donner à manger et à boire à vos frères et sœurs. Cela soit dit en passant, je voulais aussi profiter de cette occasion pour demander aux ambassadeurs de la Banque éthique africaine d'être très attentifs les temps qui vont venir, parce que nous allons rentrer dans, nous avons lancé un appel à projet, hein, nous avons lancé un appel à projet pour un appel à projet pour que vous ayez, parce que pour faire de la banque éthique, il faut d'abord de l'éthique, hein. Je dis toujours que la banque éthique, ce n'est pas la banque du livre, ce n'est pas la banque des grains, ce n'est pas la banque des idées, ce n'est pas la banque de la finance, mais c'est la banque de l'éthique, c'est la banque du kimuntu, l'amour, la paix, la fraternité, l'équité, la divinité, la loyauté, la royauté. C'est ça, la banque éthique africaine. Et à côté de cela, pour que la royauté, la divinité viennent avec force, il faut qu'il y ait des inputs. Ces inputs, c'est le financement qui vous permet d'aller un peu plus loin, plus vite et plus loin. Alors, pour faire de la microfinance, puisque notre banque est destinée à faire, fait de la microfinance déjà, pour faire de la microfinance, s'il vous plaît, il faut qu'il y ait des gens qui peuvent porter cela en avant. Et pour que les gens portent ces idées-là et ces activités en avant, ils doivent eux-mêmes avoir des entrées assez bien, assez fortes. C'est pourquoi nous sommes en train de nous dire qu'il faut promouvoir, d'un côté, les grands projets, et de ces grands projets vont en découler des micro-projets. Nous avons déjà commencé depuis, c'est la deuxième année, nous avons déjà commencé à faire, à notre niveau, des kitemo, des ristournes. Nous avons commencé à faire des kitemo, des ristournes entre nous, de telle façon que celui qui gagne quelque chose dans ce que nous faisons, dans la ristourne, celui qui gagne quelque chose, il va au village pour aller planter ce qui lui plaît, hein, pour aller faire de l'agriculture, comme le fait ici Tata Nzingula. Tata Nzingula fait de l'agriculture chez lui à Mayotte. Et puis, ou bien vous avez la possibilité d'acheter des instruments pour travail, hein, pour creuser, parce que si vous avez 10 000 pieds de bananiers à planter, c'est mieux de le faire avec ces instruments-ci, c'est plus facile pour aller vite, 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 vite et plus loin, et plus loin. Ça vous permet d'aller plus vite et de faire mieux, hein, dans ce sens que vous pouvez aussi accompagner des jeunes filles qui ont envie d'apprendre quelque chose avec leurs mains. Vous pouvez le faire, mais pour cela, il faut avoir quelque chose à la base. Il faut avoir quelque chose à la base. Si vous voulez faire, par exemple, un grand malaki quelque part, il faut avoir les moyens de votre politique, sinon vous irez à gauche, à droite, vous vous endettez, vous allez crier famine à la fourmi, sa voisine, mais la fourmi n'est pas prêteuse, s'il vous plaît. La fourmi n'est pas prêteuse. Quand vous avez de la force, de l'énergie, vous pouvez faire donc du malaki. Ku Madingou kaye. Nous y sommes, nous y sommes, nous y sommes, nous y sommes. Matswikidi, matswikidi, matswikidi. Matswikidi. Mpasi zibwidi. Mpasi zibwidi. Merci, merci. Merci, Yaya Lukongolo. Belle voix, belle voix. Ben, je vais voir si je pourrais chanter. Matondo, matondo, matondo. Ça, c'est du malaki. Ça, c'est du malaki. Le Nzila Kongo est là. Le 29 mai 2022 au centre sportif de Makelekele à 9 heures. Vous êtes attendus, s'il vous plaît. Ne venez pas les mains vides. Apprêtez-vous pour un nsinsani de démarrage. Donc, nous nous acheminons vers la fin de notre émission, s'il vous plaît. Nous acheminons vers la fin de notre émission. Nous voulons seulement ajouter que les amis de la Banque éthique africaine, sachez-le que il y a un appel à projet qui a été lancé. Préparez-vous, apportez-nous vos projets. Un projet, pour qu'il soit financé, la première des choses, c'est que le projet doit être bien écrit. Par conséquent, nous allons y mettre à écrire et bien écrire le projet. Et taper aux portes qu'il faut et aller de l'avant. C'est pas la peine, c'est pas la peine de mettre la charrue avant les bœufs. Nous ne nous sommes pas attelés à chercher des financements à gauche et à droite. La banque éthique, nous avons d'abord pensé mettre sur pied l'éthique. Travailler sur notre histoire, travailler sur notre développement personnel, responsable. Et à partir de là, on peut maintenant aller rechercher la finance dont nous avons besoin. Nous n'avons pas besoin de milliards, nous avons besoin de ce dont nous avons besoin pour aller de l'avant. Parce que si à un jeune homme, je dis bien un jeune homme, qui n'a même pas encore su gérer une brouette, un pousse-pousse, si vous lui donnez à gérer un taxi, un bus, mais dès qu'il va voir tomber entre ses mains 50 000 chaque jour, laissez-moi vous dire qu'il va s'affoler. Et ne vous étonnez pas si la famille est disloquée par la suite. Simplement parce que vous avez gavé pas une oie, mais vous avez gavé un pigeon et le pigeon ne peut plus voler. Il ne peut plus voler. Donc voilà, nous avons terminé, nous avons terminé. On rappelle, je dirais que nous avons parlé des terres Kongo qui sont spoliées parce que les choses n'ont pas suivi les normes. Même mon ami le roi Makoko ne sait pas exactement quelles sont les limites de ces terres qui ont été hypothéquées. C'est le roi Makoko, c'est sa terre. Maintenant, s'il envoie les abeilles là-bas, il est mauvais. S'il vous envoie des crocodiles là-bas, il est mauvais. C'est le roi Makoko. S'il vous envoie ces léopards là-bas, il est mauvais. Il doit savoir ce qui se fait dans cette terre. Voilà, bon, ça, on a parlé et tout ça. Les Congolais sont sages. Le ministre des Affaires étrangères est sage. Le Premier ministre est sage. Le père, son père, le père du ministre des Affaires étrangères est sage. Ils vont s'asseoir avec leur ami Kagame et nous donner la paix. J'insiste. La paix. Ça, c'est le premier point. Le second point, c'était pour dire que le 29 mai, tous les animateurs de la spiritualité africaine, même les adeptes de la spiritualité Kongo, sont appelés à se retrouver au centre sportif de Makelekele. Ils vont se retrouver là-bas, s'il vous plaît, pour une réunion inaugurale d'une association qui est à créer pour une sortie officielle de l'association Nzila Kongo, qui veut dire le chemin de la paix, de la fraternité, de l'humilité. Ce Kongo veut dire tout ça. Donc Nzila Kongo, le chemin de bien-être. Voilà. Et j'ai aussi dit aux amis, les ambassadeurs de la Banque éthique, de pouvoir préparer leur projet de telle manière qu'on puisse... C'est un appel à projet qui est lancé, donc qu'ils viennent avec leur projet de telle manière qu'on travaille pour aller de l'avant. Donc, voilà un peu ce que nous nous sommes dit de faire, ce que nous sommes en train de faire. Personne ne le fera à notre place. J'ai dit, J'ai terminé. Je remercie donc tous ceux qui ont été avec nous. Je veux dire, le lion de Zion qui était à Santo Domingo, maintenant, qui était à Santo Domingo, en Haïti, maintenant il est en Espagne, il est en Espagne. À Santo Domingo, on échangeait tout le temps, mais là, en Espagne, on ne sait pas par où il est passé. On le voit sur Facebook, mais on ne l'écoute pas. Il faut qu'on le reçoive ici parce qu'il a écrit un livre extraordinaire, un livre qui s'appelle Le discours du silence. Le discours du silence. Or que le silence a un discours aussi. Je remercie aussi Yaya Lukongolo Kelima Kara Ipap. Donc, je remercie aussi Yaya Lukongolo. Merci pour tout, merci, merci, merci pour tout. Je te remercie. Je remercie aussi tous ceux qui vont nous suivre plus tard, tous ceux qui vont être avec nous plus tard. Merci beaucoup. Nous avons terminé, terminé, terminé. Et j'ai dit qu'on a terminé, donc nous avons terminé, terminé, terminé. Recommence. Recommence. Même si tu sens la fatigue. Même si une erreur te fait mal. Même si une trahison te blesse. Même si une illusion s'éteint. Recommence. Recommence. Même si la douleur te brûle les yeux. Même si on ignore tes efforts. Même si les larmes de l'échec coulent dans tes yeux. Même si tu te sens incompris, recommence. Recommence, même si l'injustice semble toujours avoir le dessus. Même si tu sens la peur au plus profond de toi. Même si les autres abandonnent. Même s'il faut en payer le prix. Recommence. Recommence chaque jour avec patience et amour. Recommence aux jours de soleil comme aux jours de tempête. Recommence avec amour et sans jamais te décourager. Recommence pour Dieu, avec Dieu, comme Dieu. Recommence pour ton peuple, avec ton peuple. Donc, Malaki Makongo et Malaki Afro Congo TV vous disent au revoir. L'émission, c'était le Kikongo pour Voyage, organisé par Malaki Makongo, présenté par votre humble serviteur, le prince de Nsundi, Masengo Mambongolo. Merci et à vendredi prochain, mardi prochain, mais déjà vendredi, nous serons avec vous, sûrement avec les amis du Nzila Congo, ceux-là qui sont en train de mettre sur pied le Nzila Congo. Merci, au revoir. Bundu dia Kongo remercie vivement les Malaki ma Kongo qui a voulu songer et penser à adresser une invitation à Bundu dia Kongo de participer à ce forum d'une grande importance historique. Nlongi a Kongo a dit : un peuple qui perd sa langue, et qui oublie sa culture ressemble à un arbre déraciné, tôt ou tard fanera. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbakidi luvungu lwame. Luvungu lwame tungilanga mbangu zame. E mbangu zame yangilanga ngola zame. E ngola zame zizele vana yanga. E vana yanga monekele nyoka moyo. E nyoka moyo itele mwana ndumba. E mwana ndumba bokelenge ai tate mu nzila Kongo. Ai. Ai tate mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo wakanenge ngoma tanu. E ngoma tanu pelekete pa Kindundu. E pa Kindundu pelekete pa Kindundu. Ai. Ai tate mu nzila Kongo. Ai. Ai tate mu nzila Kongo. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbakidi luvungu lwame. Luvungu lwame tungilanga mbangu zame.